Om Swastiastu. Ngiring ngajegang adat tradisi lan budaya Bali sebagai penopang menjaga eksistensi Hindu Nusantara di Bali bersama Bali Goes to Topeng. Konsep ajaran Hindu Nusantara di Bali, Siwa Sidanta Bali, Agama Tirta, Padma Buana, Ekatwa Anekatwa Swalaksana Betara. Satyam kebenaran, Siwam kesucian, Sundaram keindahan. Sampun majanten nika nggih. Awinan yén raga nénten ngerti ring sajeroning konsep agama, kan? Inggih. Ampun nyatuang agama, napi bin raga nyatuang agama orang lain. Inggih. Bilih-bilih raga ten ngerti, nah, titiang ampun mangkin, ampun jan tiosan. Titiang melajin bedik-bedik agama, nu masih ten ngerti. Saling sing melajin, kan. Awin kan, nah, nika ampun, awin kan mangkin beragama di KTP nih kan. Agama apa? Agama Islam. Agama apa? Agama Hindu. Terus ngerti dengan agama yang ada tertulis dalam KTP itu identitas ngerti deh. Nah, artinya niki janten pisan niki nggih. Ring sajeroning mau ke napi wastane kagitayang kartos taler antuk aji bayar niki gumanti randah kaketus ring sajeroning Widi Tatwa yén ten kamanah antuk niki. Inggih. Ring sajeroning Widi Tatwa napi mawinan duaning sané kabaosang mau ring sajeroning gegurit nika kan indik-indik Ida prabawan-prabawan Ida Sang Hyang Widi. Utawi Ida Sang Hyang Purusa, Sang Hyang Pramakawi, Tuhan Yang Maha Esa niki. Niki sampun majanten. Prabawan Ida Sang Hyang Siwa, teng enten niki. Ida Sang Hyang Purusa maprabawa Ida dados Sang Hyang Trimurti, Sang Hyang Tiga Suksma. Brahma, Wisnu, Iswara, Trikona nika. Upeti, Setiti, Perdina. Dewa pencipta sampun majanten Ida Sang Hyang, Ida Betara Brahma. Pemelihara Ida Sang Hyang Wisnu. Pelebur Ida Sang Hyang Iswara, penghancur niki Ida Sang Hyang Ludra. Dah, kan? Niki sampun majanten ring Trisandya bait nomor 3 taler kadi sapunika nyantenan. Om Tuam Siwa Tuam Mahadewa, Ida Betara Siwa dengan prabawa Mahadewa, Brahma Wisnu ca Rudrasca, maprabawa dados Brahma, maprabawa dados Wisnu, maprabawa dados Iswara, maprabawa dados Sang Hyang Ludra, ca Rudrasca Purusah Parikirtita, nika makasami Ida Sang Hyang Purusa. Sampun jelas dari kalimat nika kita memuja satu Tuhan. Inggih. Ida Sang Hyang Pramakawi atau Ida Sang Hyang Widi Wasa kemawon. Terus Brahma, Wisnu, Siwa itu siapa? Ada ngenten baosnya niki. Inggih. Desak Made Darmawati nika. Brahma, Wisnu, Iswara itu adalah prabawa, wujud daripada Purusa. Niki kan sinar suci daripada Purusa. Yén termasuk aji bayar titiang taler para pamiarsa sareng sami sané ondeng ring acara Taman Penasar. Nika sami Sang Hyang Purusa. Aji bayar titiang Sang Hyang Purusa. Karena apa? Karena dalam diri raga niki ring ukud raga, ring anggane raga niki kan wénten Ida Sang Hyang Purusa. Maprabawa dados Sang Hyang Atman, kan? Nggih, ring Weda Sruti Atman Brahman Asmin. Nggih, yén raga Weda, Atman Brahman Akyam. Aku adalah Tuhan. Tuhan. Da nya mara orang, "Aku adalah Tuhan," unyana orang mabakti seraga. Pelih. Aku adalah Tuhan, nika bersifat individu. Awinan kesucian nika kita jaga, yén sampun iraga menjaga kesucian, meningkatkan kesadaran yang tinggi, berarti kita Tuhan. Mencapai keabadian, Tan ampun raga kekenian masalah napi dan lain sebagainya. Nah, kan dia kebaos. Nggih. Buta ya, manusia ya, déwa ya. Nggih. Napi né dados kebaos. Nah, wénten taler. Harus mengaku-ngaku. Wénten taler maosang ji riki sané naen titiang wacén ji jakti niki. Ring lontar sastra Jendra Ayuningrat wastané. Iriki wénten kekalih jagat, jagat sekala miwah niskala. Sekala né niki adalah wateking buta ané megang niki. Niskala niki wateking déwa. Nah, manusa niki dija ada? Di sekala apa di niskala? Di niskala. Di antara sekala dan niskala manusa niki. Sastra Jendra Ayuningrat niki kan. Buta wénten ring sekala, déwa wénten ring niskala, manusa nika wénten, yén bahasa Indonesia tiang mangda lebih paham, nah niki, di antara dunia niskala dan sekala. Jadi kan raga mak pantas kabaos makhluk mak ciptaan Tuhan yang paling sempurna. Sempurna. Nah, paling sempurna manusa, icéna panugrahan tetiga nika Tri Kaya Parisuda Wacika, Tri Kaya Parisuda kan, Tri Pramana, Bayu Sabda kalawan ngidep niki. Nah, wenang manusa niki bang ipun sifat rwa bhinéda, sifat jelé kalawaning melah, kan ngéten niki. Mangda ipun memiliki pemikiran yang seimbang niki. Rwa bhinéda, pang kena ben ragané nyalanang ke dunia sosialnya sebagai makhluk sosial, pang kena ben ragané meliara ukud ing ia sebagai makhluk individu. Ketika ia niki sadar dengan ukud ing ia niki sebagai makhluk individu, kesadaran diri sendiri. Contoh cara ji bayad mangkin mabakti ajak keluarga, ajak kurenan, ajak panak. Titiang ben nika ajak nenem satu keluarga mabakti cepok. Patuh sing otak rikalan mabakti, patuh sing kena mabakti nika nyam satu keluarga dia. Nggih, nggih. Siosan. Ampun matios, artinya napi? Ketika iraga muspa, rikanya iraga muspa nyakup entengan karo kalih, nunas ica ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Sang Hyang Widi Wasa, nika adalah kejujuran tanggung jawab individu nika. Seken raga mabakti apa sing? Nah, gitu. Cerenik Yuki mabakti ya, apa jani cekian boya ada. Boya jam ini. Boya ada, boya genap apa kuang ben ukud ada. Sampun janten yan muspa kocap baosan kita. Yan muspa kari éling ring ayam, ring ayam. Yuki, Apa yang kamu pikirkan, gitu Raden bahasa Indonesia-nya. Ngayah apa dia ngaturin juga karya sedunia nih. Nah, awinan riki iraga mangda prasida, iraga paham. Mangda paham anta dumun. Ah, dia ngayah ngaturin juga karya. Nggih. Ngayah apa ngaturin sana, kan dia ngaturin. Juga karya, di otak karya kan jalannya biar karya. Nah, artinya nika napi? Artinya nika adalah sebuah tanggung jawab individu. Awinang kadi atur titiang mau, manut ring lontar sastra Jendra Ayuningrat niki lebih ke napi wastane, lebih kesadaran niki. Awinang manusa niki wénten di antara dunia sekala dan niskala. Sekala nika dunia wateking buta, niskala nika dunia wateking para déwa. Terus manusa dija kénten petakéné wénten. Manusa niki sekadi atur titiang mau malih titiang wawanin wénten di antara sekala dan niskala. Awin dadi manusa mangkin kan raga icéna pilihan ring sajeroning Panca Srada. Kalih baos titiang. Karma, punarbawa lan moksa. Percaya adanya karma phala, percaya dengan ada moksa. Moksa. Sané membuat, sané raga mencapai moksa dan punarbawa, dan niki. Kalih baos titiang niki, punarbawa dan moksa. Sané raga, sané ngranang raga moksa lan punarbawa karma. Awinang tujuan dari agama itu adalah moksa, moksartham jagadhita. Yén ten iraga sadar iraga niki, sing asana raga kal mencapai tujuan. Tujuan, iya. Berarti raga di punarbawa, berarti punarbawa pilihan niki. Takonang raga, yén tiang di pilihan, tiang seken tiang di pilihan. Tiang berani meyakini tiang diri tiang sing moksa ji. Ada. Karena apa? Karena taén lah ada nguluk-nguluk. Takon awak malu, gitu ya. Saya kata tuh mancung ah. Di Gus Bol iki anu. Hah? Ngulatin sarira, ragané nawang. Inggih, inggih, rahasia sendiri niki, rahasia pribadi. Mana jujur, kejujur, nak taén memang nguluk-nguluk. Sami menjempol. Nggih. Tapi mengakui berarti jujur, nah, negara neken sing taén nguluk-nguluk. Mau tiang dan tiang raga pasti taén memang nguluk-nguluk. Artinya ragaan bos. Melodi pasti ampun nane. Apa bin ini melodi? Apa bin ini melodi? Kaca ilang sing maning orang ya. Artinya nguluk-nguluk. Mapan iraga taén sadar kén taén nguluk-nguluk sing itu artinya. Berarti raga bakal sing ngidang moksah di gitu raga taén nguluk-nguluk. Berarti raga kal punarbawa bin pilihan nih. Yén iraga demen nguluk-nguluk sing itu artinya benan jak kudiang sing dadi lemo. Yén demen ngenyo bangkuran pisaga. Jak benan kudiang dadi kucit butuan. Yén demen kecak-kecok, jak dadi dangap-dangap. Gitu. Nggih, yén demen. Nah, artinya niki sampun majanten kan, sampun majanten karma pala, niskama karma pala kan ngenten. Yén iraga gumanti wantah karma becik, jak becik. Awinang mangkin ngiring iraga berkarma berbuat manut ring sajeroning napi wastana ring sajeroning kemampuan iraga. Ring sajeroning kejujuran hati nurani niki Bu Sari Merta pasti bungker ragane. Berarti Mbok Sari Merta niki ada di pilihan niki. Di punarbawa niki. Di punarbawa ragane. Sing mungkin moksa ragane. Nah, kita dados dangap-dangap, malih napi. Bu Sari Merta guru, guru dadi apa ya niki guru kalau. Artinya napi titiang sadar, Ji Baya, titiang menyadari, titiang nengenang ngelah nguluk-nguluk timpal nengenang. Ampun, kan jujur kan orang nak demen kén nak lén taén. Demen nak lén masih taén, jujur. Oh, nggih, nggih. Dong orang tiang demen nak lén nika, ngawi sukaning wong lén, apa belé dah. Dia mencari pembenar. Artinya tiang taén gitu berarti tiang ada di pilihan punarbawa. Sing mungkin tiang moksah, Ji. Sing mungkin paling kéné. Punarbawa tuh. Hah? Engkén? Wénten jatma siu abesik jujur.